Mashallah, soninkalemu kundu ɲani, har bisa digame ke kunŋa, o da su ko o kunŋa xa, o ni me ya a timmandintan, har bisa ɲillene kati n gida ɲugo ke ya tan, o jaman xubare ke be kunŋa, o gene a kamma. Yirigi kunŋa ke alhoba ke be ga du. An ŋo ti mashallah kunŋa xa yugu ku kunŋa ma i nan daga salli xaro ɲa. Har yaxuru ɲimu telle salli xaro ŋa. Ken kunŋa ni n gida ɲugo ke ya tirindintan, yirigin salli xaro ŋa a ɲana mendu. Beri ti soro na sogono filli jate lo me naxa ŋa. Metra ke gemme sogono ku filli ya. Ewo yirigi salli xaro ŋa a ɲana mendu. O sallini kani ɲano ko ma manka. Ayi, salli nda bari salli raxo kuwata, ku ganu o gitu, a ga ɲa Nouakchott me noxondi katta jamane noxo, soro ku ga salli raxo ku ganu tuta. Seulement, i gara mesure ku ganu kota, ku ɲana bati. O gana fayi, ande ɲogara hari telen fayi wuri, ma soxba ke hari Makka banŋe ŋa, hijju ŋano ŋa. Ewa, yirigi i gara sere kebe haqqe autorisé i garini hijju nda bari, a ro xeɲana buru. Mais har ke, i salli raxo ku, anni walla i ga taxuno bana su, nki i kuja kama, Alla tingana fune. Donc, salli raxo ku yirigi xa, bana ke, war kiɲa da baranta. Soro lawi me ɲini dingiranu ku. Ndari, i latano baka me yata. Hari i salli ke, wala o da wari jumanu ben ga salli, wala misiru ben soro ga salli, na di jamon ga me ɲini ri. I gara ɲa moxo be, keɲa da baranta. Jaman gara me ɲi no kusa, o maxa ɲaxati me di, o maxa ro me di, jango yele ndiga me, o maxa ɲaxati me di, moxo ni ga. Donc, voilà. Donc, o latano yo moxo ɲani. Soninkaxu na lo me na birise me di, o na kiɲa mulla. La chaleur humaine la, o na kiɲa mulla. Xa tuna ɲi daga moxo ɲani. Wa yonki nsaha ɲana da kiɲani kuna, o ga furanta kun finda mu, o ga poti i telle diyata. Hay haqati Alla gana a bogu kamma, xadi be wara ɲagallay. A gana a bogu kamma. Ewa, o na sagi katom kanu. Inshallah, wara ɲagallay. Mashallah, xadi mare me mugo, a ged ko moxo kebe a tona bara ɲaro, o me naxa ŋa kunŋa, o na kenŋa, o na xotondi. A do arayi ku beni i gedi i wara o wure kunŋa, ku arayi kunŋa ma o ni ya xotondi kunŋa. O nda ku n xotondi i kunŋa ma o ga kata kisini i watte ke. A do sonoye ke, o na sonoye ke, o na xotondi beri watte ke. A xosenni sonoye ɲa. Ken kunŋa ɲillene katti mare ɲaxare ke ya. A geni jarba be har bisa ɲillene ya ŋoto kuni lenkiro muɲa. Lenkiro mun sallen do daru ure mun sallen do bana. Daru remmu ŋo mani sallen gana ni rini, i ni yille ɲa wutu, i na soso, i na suman kefe, sallen suguba, katti i ga kerindini kunŋa, i na fonde ndeberi. Mashallah, a su ni i noxon faga bak fonde ke, xa lenki kunŋa, lenki rommu, an taxa fonde walla, an taxa sose walla, an taxa fosu walla, kuna bisabu ndeberi, kugen bisabu ndeberi, kuna xarallen xoti do ke, kuna limon xoti do ke. Yo, kenŋa, a kunŋa, est-ce que salle ke kunŋa, ku ben ga tini, noxondi ŋuruwande walla jexendin takki, est-ce que ke ɲantiruni tu kunsu, o gedi o dara ladi, o gedi o daru ladan ku wara? Yo, mama, harsa, ganni ŋi finne dumene. Parce que harsa, sara xa soku, i sumu daga dome. Yo, kengene o sarano ŋa, o ku yimmu, o do kebe ga domu, salle ŋa na ri. Har salle gemiri, o ku mu kara yigandu ŋa ra, kara bire moxo ŋa finno maxa. O fondun corono. Comme sallen soxoba, o sosen de berni, o xatara ɲigandu de berni, katti joxo mbucce kursi. Kengi finno maxa, gante ɲa sere nan baxa kite laga an bana kamma. Yo, sasa, a na loxo. A na loxo, an ga ɲini kabe, soxoba, i ga ba, fonde mbawo yan taxundini. Yo, gante ɲa, bana mbano du, i ga de berni. Ewo, ken xa gana dangi, harsa, salli programme ke, angel ko moxo be, sallin tiyen ke, comme ku, o su lada bane ke yani. A su gemu ko, hari gana fonden taxu, nan kirunu kebe ga falle ya. Jexe ke yani, o maxa fo xore, bana kursi, inda kini yaxaru, o xa gara wa deber moxo be, o ni deber kundu. Kendi ma, ono, o haqqen bege. Yo, duwanŋe, soye, sange, sere su ga du, aw xortini sallenda. Surtout lemunu. Kosu, yogoni kunni fe ɲa wutu, kosu i na ti kota bane, xili baka kota. Salle mammen toxo. Yo, wacike, mama, digamu kunu, kundu wa kat salle programme. Yo, mashallah, kunŋa kundu ɲanta ni tirindinde ke ni yillandin katti ngida ɲugo ke ya. Ber sere ya na sikki gelli yonkin jahan kara ɲa. N ga di tirinde kebe ko, an xo yigandi ɲaxatinde ɲa, beri ganni ŋa, o na sombin soro, a gen fonde ke. An da famu, i na sose ndeberi. Sigali gorgol, i sose mulla, mashallah. Te gannin soro, salle, fof sunti kita. Xa lenki rumu, est-ce que i ga ku ben ɲaxatini taxa fonde deberini, bisabu ndeberi, xaralle ndeberi yande, jus ndeberi doke. An be ga sikki geli yonkin cahankara ŋa, est-ce que ke ɲantirini ku ŋa sere gebe noxoni ŋi i gajaŋa na sallen? Wallahi, an na digami su ko. Alhamdulillahi rabbil alamin, o na Alla tiga. A tu, ewa, kitaye ŋa, alhamdulillah, fo jidi, a jidi moxo siri ŋa. Ewa, fo gabe waya sasa lemunu maxa, a ma ɲi ganni maxa. Donc, bira don po sire ŋa yi, a fo kate ŋa yi, a fo liŋe ŋa yi. Donc, a ɲa sappin kara, a ɲa sukaran kara, ke su wa kitene moxo façon ke su, a wo maxa. Donc, ke ɲan sigi, xadi mélange ŋa gabu. Kumbe ko do ben go koy bana fetun kota. Donc, xadi wa munda ke su, an ga munda nan kati ke su. Donc, ken na ɲa, na ɲa gabo yendi maga ɲa, maga dangi haqqe. Ewa, hadamarenmen xa kuna limite ɲaana ŋa, Alla ga ro taga, o nta bana, c'est vrai. Xa sere su ga di haqqe ɲaana ŋa, an ga ma daga fonneta. An na duwa jogin. I xemperandangina. I xemperandangina. Donc, tiye ki yimbe, hana tiye ki duro ɲe. Wa, wana a mugu sarano gani do gan xase. Tiye ŋa ma ɲa ga gabo ke mesu. Xa salle ŋa na ri, gire ɲa jara gara ko moxo be. Tiye ŋa su na falliya do, hari yigande tana gana na falliya do, na falliya do. Tiye hinna xada, an na yigana ta ma moxo be, manga dangi limite ke non babo. Voilà. Fo sa na ga da dangi ndi xempe ŋa, ti tout excès nuisible. An ga dangi ya xenga tan jogina. Donc, conseil be gantan, fo su ga di wonan daga ti fonde, wonan daga ti haqqile. Ewa, so konna ti, noxonta hakka, haqqile ɲa fa. Donc, yigandi ke taxa moxo, gabu moxo su, a haqqe ke wutu ta. Voilà. Ke ga fi ya, fo bono ginda. Voilà. Yani. Yo, kundu ɲani kunga, mashallah, soninkalle mu, o da su ko. Ɲillene xa tirindini ya tan. Beri tanto haqqilante ngana ke fi digame, an dan sefenani xallen dan xallen su a kono. Mashallah, o da su ko o kunga ma a ga timmene. Ken kunga tana ɲillene kati mare ɲaxare ke ya. Nan tirindi salle ke be ga rini lomnu ku ben ga telende wonel muri a da su kunga a do alhoba ke be ga do. Mendi a raya na maxa. Iyo, a raye be gi maxa kati lemunu ŋa. Lemine salle a nan xoto an ga ra waragana. Parce que salle, si lemine ke be wudu, a na ɲanti bakka ma salle, i na da kember wagandi. Yuganta harsa, o ra nta lemunun kabana telle, i ma ma xaso ŋori, a di fa ba xaso ndi kismeni. Kanta ɲa, o na ɲa fo, o ga na ɲi telle, o no deg moxontu, o no ri moxontu, comme jamaane ŋer ko moxo be, duna xa ŋer ko moxo be, watte ke be ga du, o gan xawantu du tangana moxo be, o su na du tanga kundu. Leminen xa di, wacci leminen tu duga, a gan tu tu ke be ga du. A su go tu ke be ga du. O ra nta lemunu lagana kan noxo, o gan ti wali ga baka, gan ti bogu moxo ɲaane, o na kun bogu moxo, o di i respecté. O ga ni i respecté, o ga ni doro bana, ma laga do su tanga baka watte ke. Mashallah. Na fonni kafu. Bismillah. Xadi. Lemunu ku kara dewlal ɲage ke. Bon, o watu nanti ke haqqe dangi te, violence ke be xara bada wala lemunu kara. Ma haqilen toxo ken moxo siri. Dingira nu men ko Nouakchott, inta ko ganni moxo. Haro debu, o sare debu ku. Inta ko ganni moxo, donc a su xoro. Alhamdulillah, tabarakallah, mashallah. Hadamarenmen gabu. Donc jikku ke su wadi. Fo sire ŋa yi, fo bure ŋa yi. Ewa, ke ŋa na ɲa xadi ndewnel ŋa xalisi muriye ɲaane, en réalité. Donc, o na lemunu ku tanke, o na haqilen toxo di xadi. Lenki Nouakchott o su sanqinto ɲaane, ke wa premier, ke wa PK 17, ke wa, ke wa. Donc, o ga na o lemunu ku ganci telle moxo be, o di i gella woy telle do mi a sire ɲaane. Walla i ga na har telle xadi, a ni dingira tinto wani, o ga du nanti xadi o haqilen ŋa lawai toxo di a to mama. Walla i be yimme, mashallah, seye nga maxa, an na lomu ŋuta ɲimme na wori kane. Voilà, an kiɲa ko, i na daga do, man ɲimme na rawu ŋuto ndani daga. Ma xadi, an dari i ga telle noxo ke be xadi, an na ɲi waxati ke ɲimme, an ta haratina di. An ga tu ga gira an kamma xadi. Eri njati gana kiɲa, an ga tu na tina, na ni trendi. An na xana minna, walla kendi me, an na kato, an pakla to ko lemu. Harsa lemunu ku, il faut qu'on a un chef danya, parce que ganin do sasant bana, kendo ke watte do, an ga ko moxo be violence ke be wara ngado. Anta harsa, gilli ganni ɲimme, lemine maxa wara ci yimme. Lemine o ko tugu no gana har daga ndewnel muri. haqqati ɲaana, o tele laxasara ŋa na dangiya, futuro na ɲogi yille kato kaane. Parce que duna changé quoi. Yo, harsa o ro mun xa kullu ɲaana. An ga ra yi wutu, an di ga tele noqu be. I na dagi sara xaso ŋori, di kisma xaso. I na da kember wagandi. An ga ra nti dene noqu be, an ta xalle mu ganti ke ɲilen xora xo be ge ɲi du. Gandi ŋa lemene na giri legale do legale. O nti ke mbaranga sasa. Fo ko na kusu éviter. An ga na tutu noqu be la te ɲa lemene ŋa xawa telle. A ɲi me na wara an ga na tankita na lemme ŋutu an da na daga. Ani soro ŋori, a na yille. C'est mieux. Ke ɲa mpusunta. Mashallah, o nan ku file munu ku kamma, o nan ku fi kamma. A suntu ko ke watte ke be ga du. Mashallah, o nan ku file munu kamma. Ken ku ŋa harbi sa mende araye na maxa manki suba an ga walla kati soninka lemun ŋa. Yo, har sa doroxote ɲantan, o soninkaxu ke duna ga yille moxo moxo su, o maxa mungu de. O maxa mungu do sarano, o maxa mungu do jikkunu kubenu ga da soninkaxu siro. I ga ra maremaxu siro, i ga ra sumpun jokki, i ga ra xatin coni. O nan xoto du kunŋa. Wa lemunu ku xadi o maxa mungu de xay, o ni i xatanko, i éducation, kebe sirengantiya dinan kara, kendo soninkaxu kara, kendo kebe ga siraxu lono sirende ga, a ga maremaxu xanuye lono, i buttinde o na xoto kesu. A su sire ɲani. Donc, harsa, watte gebe xa o ga da ko xadi, ken xa xadi, ken xa na actualité ɲari, o su ga ni senoyen kara, kitu wanki, o na xotondi. Na xotondi, mula ga ni sere be, a sere ni, a nan daga test ndabari. Yo kundu ɲani soninka lemu, o tana o duwana ya tana arna waga xallen koyo yakunŋa. Sallu kunda ɲa tammi o ganni salli i dome e kunŋa no karafuru ku nemo danŋa. I be ga nema, mashallah, i be ganti nema kunŋa, Alla gannaro o neman fo sahabantenŋa a kunŋa. Mashallah, ke yani e tan kunŋa, arna waga xallen koyo ya kunŋa. Terinkandano, fayindano, o xa su cigana, o xa mamana, bere an ga na tele mugu kunŋa, terinkano ɲani, an ga na tele mugu fayindano ɲani, ken kunŋa kunŋa, Alla na xa tugo danŋa tugaden fo xorenŋa, xa tugaden to maxanŋa. Ken kunŋa, o wutini xa danŋa, ke yani kunŋa, arna waga xalle en koyoya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.